Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni October shata 24 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata Guptung ta praw 4 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, Sara Byin a mungga, buga ndau lamang hte hpang jahtum yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Ya hti na gaw Luka laika daw kaba 12, kaji 54 kaw na 59. Shi shawa masha ni hpe, sinna maga de sumwi rawt wa ai hpe nanhte mu ma yang, marang shaloi jang htu wa na re, nga nna nanhte tsun nga myit dai. Dai hte maren byin byin rai nga ai. Dingda nbung bung wa ai hpe nanhte mu yang, jan ja na ra ai, nga nna nanhte tsun myit dai. Dai hte maren byin byin rai nga ai. Hpyi hpun ai ni e, lamu hte ga a nsam kumla hpe gaw nanhte chye htai la myit dai. Dai re ai mi, ndai prat na kumla hpe hpa majaw n chye htai la myit ta, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, aten ladaw a kumla hpe chye htai la mu nga, hpaji jaw ai ga si hpe na la lu ga ai. Shingam dat nga ai nu wa ni, hpaji byin-ya gaw asak hkrung lam a matu ahkyak dik ai zaw kaba nan re. Ndai mungkan ntsa hta e, du hkra ladaw hte shingra mabyin masa lam ni gaw, shi aten de shi man man kayin taw nga ai, dusat dumyeng ni a shamu shamawt asak hkrung hkawm sa ai, galai shai wa ai mabyin ni hpe mung chye da ra ga ai. Ya dai ni Chyum mungga hta Madu Karai Kasang gaw mungkan a shingra mabyin hpe chye na nna, tinang a wenyi hkrun lam a matu galai shai la ra ai mabyin hpe n chye shi ai ni hpe e shadum ya nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, sak hkrung ai ni rai nga timung, wenyi hte hkumhkrang lu ai ni rai nga ga ai. Dai re ai majaw, hkumhkrang gaw lani mi hta hten za mat na rai nga timung, nsi chye ai wenyi sak hkrung lam a matu madung da shakut sa wa ra nga ga ai. Wenyi sak hkrung lam a matu ra nga ai hpe sadi let e n lu hkan shakut kau ai rai yang, mungkan lam hta hkawm sa taw ai wa nan re. Kalang lang, anhte shinggyim masha ni gaw mungdan lam, lu sut lu su nga mai lam, hpaga lam, shinggyim kanawn mazum lam ni hpe chyu sha tsun chye nga ga ai. Rai timung, wenyi lam a manghkang hpe gaw n dum shai rai nga chye nga ai zawn, Madu Karai gaw tinang a wenyi lam yan hpe mung dum let shakut sa na matu, dai ni na mungga hta aja wa shadum da nga ai rai nga ai. Ya matut na, nawku hpung shiga, wa Sara Byin a mungga ni hpe hkam madat la nga ga. Sanpra ari gaw Hkristu hpe kamsham ai nhtoi hpe matut htoi tu shangun ya nga ai. Wa Sara Byin Liyu gaw sanpra ai masha nnai marai sanit hpe sanpra ai masha shatai ai misa hkungga hta Hkristan ni gaw chyam dinglik ai lam ni, tsin-yam tsindam lam ni hpe hkrum sha ai aten hta, Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte kamsham ai myit hte kyu hpyi ra ai lam hpe shadum ya lai wa ai. San Petru Square hta galaw ai misa hkungga hta Wa Sara Byin gaw ndai a lu ai masha marai sanit hpe Katolik nawku hpung hta sanpra ai masha masat tang ndau shabra dat sai. Dai marai sanit gaw Ignatius Htukrala Maloyon, Peter Tawrawt Binzinza, Maria Poloni, Maria Monte Carmelo, Rades Martinet, Maria Troncatti, Jose Gregorio Hernandez, Chinaros hte Bartolo Longo ni rai nga ma ai. Wa Sara Byin Liyu gaw Hkristu bai du sa ai shaloi, mungkan ga hta makam masham hpe mu lu na kun, ngu ai Yesu a ga san hpe myit sumru yu ai. Makam masham gaw Karai Kasang hte shi a amyu masha ni a lapran ahkyak ai tsawra myit sumri re ai hpe ahkyak shatai tsun dan ai. Wa Sara Byin gaw shanhte a makam masham hpe hkrung nga shangun nna, mungkan a matu Hkristu nhtoi tai wa ai, sanpra ai masha nnan marai sanit a kasi ningli hpe madi madun dan ai. Arung arai, htunghkying hte awng dang lam ni a manu hpe lu la tim, makam masham n nga yang, dai ni a tengman ai lam a lachyum hpe sum mat ai ngu ai hpe madi madun da nga ai. Makam masham n nga ai mungkan gaw, myit mada shara n nga ai, shing n rai, kawa ngu ai Karai Kasang a lachyum gaw man mat na re, nga nna tsun ai. Wa sara byin gaw makam masham hpe madi shadaw ya ai Karai Kasang hte matut mahkai ai lam hpe ngang kang shangun ai majaw, matut manoi akyu hpyi na matu tsun shadut da nga ai. Akyu hpyi ai hta byin chye ai gunglau ai lam lahkawng hpe sadi jaw ai. N hkru n kaja ai lam ni hpe hkrum katut wa ai shaloi, myit daw myit hten ai hte, akyu hpyi ai hte, Karai Kasang hpe hkang lu ai ngu hkam la ai lam ni rai nga ai. De a malai, grau nna tsin-yam tsindam hkrum ai shaloi, Karai Kasang hpe kamhpa kamsham na matu n-gun jaw ai, anhte a chyam dinglik ai lam ni hta Hkristu anhte hte rau nga nga ai hpe shadum ya ai. Hpang jahtum hta wa sara byin gaw, Hkristan ni hpe makam masham hte hkum tsup hkra sak hkrung hkawm sa lu na matu saw shaga ai. Dai lam gaw anhte galaw sa ai lam ni hte myit mada lam hpe lam madun ya nga ai. Ga ntsa na makam masham gaw sumsing lamu na myit mada lam hpe shabyin ya ai zawn, hpaw ya ai zawn, sanpra ai masha ni mung chyoi pra ai lam hpe hkan shadut ai lam hta karum ya na matu, akyu hpyi karum ya nga ma ai, nga nna wa sara byin shi a mungga hpe hpungdim da nga ai. Wa sara byin Li Yu Myanmar mungdan hta byin nga ai majan hpe jahkring na matu hte, majan byin nga ai mungdan ni hta simsa na matu, akyu hpyi ya na lajin dat ai shiga. Wa sara byin Li Yu gaw Myanmar mungdan hta gap hpat jahkring na matu hpyi lajin ai hte, majan byin nga ai mungdan ni hta grau nna, Ukraine hte chyoi pra ai lamu ga ni hta e simsa lam lu na matu akyu hpyi ya nga ai. Mungkan sasana laban shani San Pita Square hta galaw ai misa hkungga ngut ai shaloi, wa sara byin Li Yu shi mali gaw mungkan ting simsa lam lu na matu akyu hpyi ya lai wa sai. 2021 ning kaw nna, manghkang byin nga ai Myanmar mungdan hta gap hpat jahkring na matu, wa sara byin hpyi lajin ai hta, sumpraw dingda Asha mungdan kaw na pru wa ai shiga ni hpe myi ru myi tsang hpa re ai ngu tsun lai wa ai. Mung shawa ni hte npawt nhpang ra madung re ai dum nta, jawng hte tsi rung ni hpe e laknak kaba hte gap bang ai lam ni, nbungli hte bawm jahkrat ya ai lam ni a majaw yawn hkyen ai lam tsun let e, zingri zingrat lam hte yak hkak ai lam ni a majaw, tsin-yam tsindam hkrum nga ai yawng ni hte ni htep ai lam tsun dan nga ai. Ngai gaw lawan ladan hkrak sha gap hkat jahkring na matu myit masin mahkra hte hpyi lajin yu nngai, nga nna tsun ai. Yawng hte hkap la lu ai bawngban hpawng jahkrup ai hku nna, simsa lam hpe gawgap la nhtawm, simsa lam hpe jaw ya u ga, dai hpang wa sara byin gaw, chyoi pra ai lamu ga Ukraine hte kaga majan a majaw tsin-yam tsindam hkrum nga ai sara ni hta simsa lam lu na matu akyu hpyi ya lai wa sai. Karai Kasang gaw ningbaw ningla yawng hpe tara rap ra ai hte gring nga lu ai simsa lam hpe tam ai hta rawt jat galu kaba wa lu na matu, hpaji byeng-ya hte n-gun marai jaw ya u ga, nga nna akyu hpyi ya lai wa ai lam Vatican shiga hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza Ja Ginwang, Jeyang, IDP camp kaw shin lu nga ai, Assumpta Maru Lungban gaw, shawng nnan, Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai, shara shagu hta marang grai htu ai majaw, hka tsin-yam gaw grai law wa ai, hkrit tsang ra ai, marang kaba wa shagu, hprawng ra ai hte e maja ra ai, kawng de ngu yang, gyi kaput na tsang, hka makau de nga ai ni, grai sadi ra ai, yup tung hta marang htu wa yang mung, hprawng rai, hkrit tsang ra ai, hpyen amyu myu hta na, lawt lu u ga ngu, Wa Karai, na a nshu nsha ni hpe galoi mung bawsin makawp maga lam woi ya rit ga, ngu nna kyu hpyi myit dum shakram dat nga ai. Matut nna, Assumpta Maru Lungban kaw na sha, kamba bungli rai nga ai, hkauna galaw shakut nga ai, tsawra ai kawa ni rai nga ai, salang Patrick Lahtaw Hkawng Hawng hte, salang Mawng Le Htun Lwi ni yawng ngwipyaw hkam maja ai hte, hkawm sa ai lam hta hpa n hkrum sha ai sha, hkawm sa lu u ga, Karai Kasang wa bawsin makawp maga lam woi ya rit ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Matut nna mung, Madu a kamba magam bungli hpe e atsawm, atsa amyu myu hte Madu chye galaw ai daram galaw sha ga, gat dut gat mari, malu masha shadu, muk chyaw chyaw dut ai lam ni galaw ga, majoi n nga kau ai sha, aten ni hpe mung n shama kau ai sha shakut ga, nkau mi gaw gumhpraw lu ai sha, loi jai sha, n lu jang hkoi sha ai, yin kap ai, dai zawn n galaw ga ngu nna tsun shadum dat nga ai. Matut nna, Assumpta Maru Lungban kaw na sha, ya ten, Mai Hkawng gaw shanu nga ai salang Lahtaw Hkawng Dau, kasha Doi Myu, Matu Yan wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Jan maran bawk hkawn ni, lani mi na aten hta bai hkrum tsup lu mu ga, hkra bra nga ai dinghku ni bai hkrum tsup lu wa u ga matu, myit dum akyu hpyi ya dat ai, kawa kaja, kanu kaja ni tai wa mu ga, nga nna myit dum shakram dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shadang Lahtaw Dai Li shingwi shapyaw da ai, Hkam ja nga u ga Wunpawng mungdan ngu ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Mai Jayang jaw ginwang hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Myitkyina mung shawa tsi rung hta magam gun nga ai manang jan, Sharawun Tari Kaw Awng, tsi magam lam hta myit galu kaba ai hte machyi makaw hkrum ai ni hpe tsi kawn lajang ya lu u ga, shi a myit mang yaw shada ai lam mahkra mung awng dang ai chyeju ni hkam la lu ga matu, akyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Kutkai Jau Aseng Tamon e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, Myu Zaw Mung Zaw share ninghkring ni, sanat machyu, pala bawm lapran, lanam ta marang htu abya madi manyap rai nna, jam jau hkrum nga ai ten ni hta hkam jan lu ai n-gun atsam marai ni, Karai Kasang kaw na galoi mung bausin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya let, Myu Zaw hpyen lum hpyen la ni yawng ba hkoi hkap madat lu ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlimba jau ginwang Munglu sha ninghtawn Baga Rai mare kaw nga lai mat wa nna, shi a magam bungli a majaw Pangwa ginra, Hulu Shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Laizin bum de du nga ai Hpu Dangma Gamnan hte Loi Je KMSS kaw magam gun nga ai Ning Teresa Abu Kanam ni dum nta masha yawng hkap madat lu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Zawbung jau ginwang San Patrick sha ninghtawn kaw shanu nga ai Lucia Hpau Yam Hkawn Ra gaw, ngai hpe RVA de laika ka hkrang hku nna sharin ya sai Miss Mary hte mare kaw kanawn mazum lai wa sai manaw manang ni hkap la n-gun awai lu mu ga matu laksan shakram dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna ya Palana jau ginwang Shwi Zet Lawk Mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, Karai Wa chyeju hpe shakawn ai. Waimaw jau ginwang na ginwang up wa jau hte hpung masha magam gun ni yawng hte anhte hpyen yen ni hpe e tut e karum madi shadaw hkap karum la sai hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, galoi e mung myit dum kyu hpyi ya nga let, shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hkam kaja nga u ga Wunpawng mungdan ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkam madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Hkam kaja nga u ga, Wunpawng mungdan, wunli hpring nga u ga, Jinghpaw Wunpawng lamu ga. Htaw majoi shingra prat kaw na, rau sha myit mang shabawn, kahkyin gumdin, rau nga rau ga rau lu rau sha wa ai, Jinghpaw Lachik Lawng Waw Lisu Rawang hte, sai wa nau ni le, ya dai ni na prat hta she, dum ri dum bra rai hka mat gaw n mai, uhpung hka yang, sharaw kawa ai dang. Htaw, ji woi ji wa prat kaw na, makawp maga wa ai, labau shang ai, tsawm htap manu dan ai chyeju hpring ai, ya Karai jaw ai Wunpawng lamu ga hte, labau gindai ni hpe, ya dai ni na prat hta she, jasam kamsham ai gan hpe ap kau kaw n mai, yawng myit hkrum let, makawp maga nga ga. Myu sha shada, nawku hkungla, myu sha lam yang hkum ginhka. Singdaw singna, dingdung dingda, galaw lu galaw sha, nga chyam nga pra, Wunpawng myu sha ni e. Amyu ru sai htum hking ningli, yup ngwi shingni nsen hpe shapraw, yawng myit hkrum, aw le le goi. Htaw, majoi shingra prat kaw na, rau sha myit mang shabawn, kahkyin gumdin, rau nga rau pra rau lu rau sha wa ai, Jinghpaw lachik lawng maw li su ru wang hte, sai wa nau ni le. Ya dai ni na prat hta she, dum pri dum pra rai hka mat kaw n mai, uhpung hka yang, sharaw kawa ai dang. Myu sha shada, nawku hkungla, myu sha lam yang hkum ginhka. Singdaw singna, dingdung dingda, galaw lu galaw sha, nga chyam nga pra, Wunpawng myu sha ni e. Amyu ru sai htum hking ningli, yup ngwi shingni nsen hpe shapraw, yawng myit hkrum, aw le le goi. Singdaw singna, dingdung dingda, galaw lu galaw sha, nga chyam nga pra, Wunpawng myu sha ni e. Amyu ru sai htum hking ningli, yup ngwi shingni nsen hpe shapraw, yawng myit hkrum, aw le le goi. Hkam kaja nga u ga, Wunpawng mungdan, wunli hpring nga u ga, Jinghpaw Wunpawng lamu ga. He, Hkau Kun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, paw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai hte shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglim lam hpe sadik an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bausin makawp maga ya nga u ga law.